Bienvenidos compañeros a este curso avanzado de reparación y diagnóstico de computadoras automotrices. El tema o los temas que vamos a abarcar en este curso avanzado van a ser la de realizar unas pruebas básicas para evaluar el daño, que tienen estas computadoras. Algunos bancos externos que ustedes han visto, que han observado en tiendas especializadas, en talleres especializados de reparación. Vamos a ver parámetros internos, ver problemas de carácter físico y de el programa interno que tienen las computadoras. Veremos dónde se realiza la programación de las computadoras, los famosos chips de reprogramación que tienen las computadoras. Vamos a realizar diagnósticos, sistemas de diagnósticos. Veremos todos los drivers, los circuitos integrados que hay para sustituirlos, fallas específicas como lo son señal de inyectores, bobina, ignición, módulos de encendido. Veremos algunas fallas de difícil solución como son las de los circuitos de procesamiento de datos. Vamos a realizar comprobaciones con el osciloscopio. Vamos a hacer algunos análisis dinámicos y por último tendremos una demostración, una práctica de la soldadura y reemplazo de los componentes en nuestros módulos de control electrónico. Su servidor y amigo Ricardo Lara, y con esto tendrán la capacidad ustedes para reparar en sus talleres estas computadoras, para disminuir los costos de las reparaciones de los automóviles y agilizar también estas reparaciones al efectuar ustedes las reparaciones en sus talleres. Pues hasta aquí y pasaremos a nuestro primer punto, que son pruebas básicas. Bienvenidos compañeros de la Confederación Nacional de Talleres de Servicio Automotriz y similares. Preocupados por la capacitación y que llegue a más compañeros, hemos preparado nosotros este curso que hemos denominado reparación y diagnóstico de computadoras automotrices. El alcance de este curso, compañeros, es la de poder diagnosticar correctamente las computadoras que llegan a nuestros talleres. Esta situación de tener talleres externos que hagan las reparaciones de nuestras computadoras nos atrasa en nuestra labor diaria. Por esto la situación de saber diagnosticar fallas menores. Si ustedes por medio de este curso se encontraran con algunos daños menores, ustedes mismos van a tener la capacidad de reparar estos módulos electrónicos. Entonces va a haber muchos beneficios: ahorro de tiempo, beneficio económico y el no tardarnos más con los vehículos de nuestros clientes. Para este curso tenemos los siguientes temas. Va a ser conceptos en electrónica básica. Vamos a ver algo de estos conceptos, entender el lenguaje de lo que es la electrónica.
Nos vamos a ir a ver posteriormente componentes activos y componentes pasivos. Estos componentes activos y componentes pasivos, enfocándonos concretamente en los componentes de las computadoras automotrices. Para esto tenemos que tocar el tema de capacitores en todas sus gamas, capacitores cerámicos, de poliéster, de montaje de superficie y capacitores electrolíticos. También vamos a tocar el tema de los capacitores en el circuito de filtrado. Muchas fallas que se presentan en los vehículos son debido a la falta de filtrado, y vamos a ver esta aplicación de los capacitores. Más adelante vamos a ver nosotros diodos rectificadores, ya entrando a los componentes activos, diodos Zener y aplicaciones de los diodos, transistores NPN, PNP, los tipos de encapsulados, los montajes que tenemos, transistores especiales llamados Darlington, transistores FET o los llamados transistores de efecto de campo. Vamos a ver circuitos integrados, que son los que alimentan a los sensores, y seguiremos con los métodos para el reemplazo de los componentes. Vamos a utilizar el manual de reemplazos NTE para cubrir este tema. Vamos a realizar mediciones nosotros de estos componentes en forma práctica con el multímetro, para que ustedes vean cómo se realizan las prácticas dentro de los módulos de control electrónico. Vamos a dar algunos métodos para localizar componentes dentro de estos módulos, y algo muy importante, los parámetros que tenemos que observar para utilizar los reemplazos. Una forma de hacer el diagnóstico en estas computadoras es viendo la arquitectura, su arquitectura de conexión, que es un tema que vamos a ver. Tendremos que identificar entonces plenamente sus pines, los pines más importantes de estos módulos de control, como son la tierra, como es la memoria, como son las salidas para los relevadores, los pines de mando, por ejemplo, de la bomba de combustible, la salida de regulada para los sensores, y la señal que nos manda también dicha computadora, como es la señal del check engine. Posteriormente, uno de los penúltimos temas que vamos a ver va a ser los componentes dentro de las computadoras. Vamos a realizar una práctica total para para identificar estos componentes, partes, y cómo podemos excitar a las computadoras fuera del automóvil para realizar nosotros nuestras pruebas. Realizaremos las pruebas básicas para que nos permitan conectar esta computadora fuera del automóvil. Vamos a hacer también prácticas para este conexionado externo, y al final les vamos a mostrar una maqueta para que ustedes monten este equipo en un banco de pruebas externo del automóvil, y entonces ahí hagamos el diagnóstico. Después de la reparación estemos nosotros convencidos de que ya este módulo quedó bien reparado, para después montarlo en la computadora. Esperemos que este curso sea de su agrado, compañeros, y comenzamos.